أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال كبرى البراهية هي مش خدي تعالى أو بخاطر في رجا بيروز مبارك ادفي هيوا بيروز مبارك كو آخر خطبة ادفي هيوا بيروز مبارك دا هيفيا مش رب العالمين أو مو دي بابت مو كسو كارت ما هوال و مسلمان و هر کسی که ام بنیاسین یا ربی تو همیاش اهل رحمه وی هیوی حساب بکی، همیاش آگر جهنم آزا بکی، برف بحشتا خوب شاد و بختور بکی. یا ربی بلا و مصیبت دوی دنیای سرمسوک بکی. یا ربی هر کسی کش من نساخک هبید، یا ربی تو بزیترین وقت شفای و سلامتی بو همیا فرکی، زفرین یوت ناف مال و کس و کارتوان داب سلامتی. يا ربي هر مليكي ما هبيت، يا ربي تو برحمة خلق بكي، أهلي بحشت حسب بكي، قبري بو برفرا بكي، عملوي قنج صالح بيت هوال و دوستويت قبري بيدا. يا ربي هر جنجكي ما برفركك خلد وچ بيتين، يا ربي تو بزفرينه بري بدري ركا باش، بري وام دي ركا قنج، إيمان تجي دلي وام بكي. يا ربي مهميا السر ركا إيمانكم بكي، يا ربي مهمي قابت مالت خداكم بكي، و دیماهی که دملگل پیغمبر علیه الصلاة والسلام بحشت دا شاد و بختور بکه. گلی خشکو برا. Mewzûekî gelekî giring ku ew jî mezaxtin di riya Xwedê Teala de. Am wek nefeqe tiştekî gelekî giring e. Însanî fêlî tîng hindê diketin. Çunku Rebbil Alemîn dibêje tebîeta beşîrî wek tebîet dibêjî tên we innehu li hubbîl xeyrî leşedîd. Ya tebîeta însanî bi dinyayê ve û malê dinyayê ve yê girêdaye. Îmanê dihêtin vê girêdana bi malî û vê girêdana bi dinyayê ve tenzîmê diketin. Heke însanî hêt heş bi dinyayê û malê dinyayê nekiriba pêş nedikev jî, tetewir nedikir, xwe pêş nediêxist. Bes divêt zewabit ji ku heke nebîtin însan îhtîmal e tûşî Te'dayê bît ku heta ji heqê xwe zêdetir bixwit an hindek evêt ew şiyan û desthelat nebin û maddet lepêt wan da nebin, îhtîmal e li ber piya berze bin. Lewa Xwedê Teala dergeh vekirin û teşcî'a însanê kir ku bişêtin ewê ew zehmeta dibet heta wî malî kom ketin, ew dil jî hebît bi wî malî tiştê di baş biketin ku însanê feqîr û hejar faydeyî jê biketin. Lewa Pêxember aleyhî selatû weselam hemî gava Quranê û Pêxemberî sallallahu aleyhi weselem teşcî'a mirovê bisilman kir ku bişêtin. Yanî wekî trênîngekê, wekî temrînekê, wekî workshopekê hemî gava însan wî şûlî biketin, ew parê înan dî nisbetekê jê bînte der, da ruha wî û nefsiyeta wî fêlî hindê bibîtin Û ew hestê birayîniyê û harîkariyê hebîtin û mehebet nav komelgehê de dirist bibîtin. Bes însan gelekî hişyar bîtin. Xwedê Teala ew tiştê paqij û bijîn nebîtin qebîl nake. Dibêje Innallaha tayyib la yeqbelu illa tayyib. Xwedê Teala ew tiştê paqij û bijîn, malê helal ji te divêtin. Bêje ji ber hindê Xwedê Teala wî qebîl ket. Sedeqe du new in. Sedeqe ya hey wacîbe li ser însanê biket wekî zekatê û zekatil fitr wacîbe ser te. Divê tu nisbeteka taybet ji malê xwe bîniye der heqê hindek mirovê taybet Qur'anê behsê wan kir. Me di xutba çûyî de behsê hindê kir. Ya dî sedeqe nafîle yanî ew sedeqatê ji bilî ferzî ku însanê diketin Û Pêxember eleyhî selatû weselam emrê me kir ku em wan harîkariya bikeyn. Ew sedeqe jî du new in. Ya hey ya maddî û ya hey ya menewî. Yanî ne hemî sedeqe illa bes pare û madde bîtin, belku new'ê dîtir jî yê sedeqê yê hey ku sedeqa menewî ye wekî Tu tesbîha bikey, tu her qenciyekê tu bikey, wekî pêxember dibêjîtin wel-me'rûfu sedeqe. Yanî her tiştekê qenc tu bikey sedeqe ye. Pêxember eleyhî selatu weselam bêjtî me îbtîsametuke fî wechî exîk sedeqe. Wextê tu birayekê xwe yê misilmanê dibînî, tu digirnî jî li nav çavê wî de, te sedeqek da. Yanî sedeqat ne illa ya maddî bî. Gelek cara sedeqa menewî tesîra wê pitirtir e Ji sedeqa madî. Vêca ji ber hindî tu vê mena sedeqê bi wê berfirehiyê werbigirî. Wekî Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîtekê de dibêjîtin, Her geheka leşê mirovî rojane heqê ser te hey tu sedeqekê bikey. Yanî 360 geh yê di leşê me de, mena wê rojane divê tu 360 sedeqa bidey. Ne illa tu parekî bidey, ne illa tu ne tiştekî ma tu şê her tesbîhek Pêxember aleyhi selam bêjî sedeqe ye, her tehlîlek bêjî sedeqe ye. Û eger te vê nivêja rojhela selatu duha bike her wekû 360 sedeqe te day. Ca ji ber hindî ev her du new'ê sedeqa Pêxember aleyhi selatu weselam berê me dete hindê. Teb'en girîngiya wê bû çi? Wel me diket ku em vê dinyayê ve gelekî digirêdayî nebîn. Çiku gelî xişk û bira ji bîr neke. Xwedê Teala em ê di virê kirîne vêrê bû têstekê, bû îmtîhanekê, cerbekirinê. Xwedê Teala wextê Adem xulqiyet kirî, bû biheştê xulqiyet kir, bû erdî xulqiyet nekir. Bes bû wezîfetekê, bû karekî Rebbilalemîn Adem firê kire dinyayê. Bes negote me dê bînin. Minha xelaqnakum ve fîha nuîdukum ve minha nuxricukum tareten uxra. Xwedê Teala em ê difire ve leqed xelaqnel mewte vel heyate boçî linebluwekum eyyukum ehsenu amela. Yanî em mêvanî ne di vê dinyayê de. Wexteke. Bes Xwedê zanît herê kêş me ka kengî dê wextê wî timam bît û dê çîne cihê xwe ew ê eslî ew ê esas ew e em twê rê de. Bes ew cihê ew ê em çînê ez û tu evrûke bo xwe ava dikeynê. Di vê dinyayê de Xwedê Teala ew derfeta daye gotî ya zurriyeta Ademî herne dinyayê. Li wê rê dê jîn. Bes esasê jiyana hewe di dinyayê de dê cihê hewe id dîmahîka jiyanê de an jiyana piştî mirinê dê tehdîd ketin. An beheşt e an cehnem e. Her yekê ji me du cihê te heyîn. Cihekê li beheştê yê heyî cihekê li cehnemê yê heyî. Te divê kîşkî ji wan ava key tu yê ava dikey di vê dinyayê. Te divê cihê xwe di beheştê de ava bike. Te divê tu wel'iyadu bîllah Xwedê Teala me hemiya parêzîtin. Te divê tu cehnemê de ava bike tu dê qerarê dey. Xwedê Teala lewa pêxember bo me hinart, lewa Quran bo me hinart da rêkê nîşa me bide çawa bo xwe wî wî xanî ava. Heke te vê çûlekê mezin bikey, avahiyekê gelekê mezin ava bikey, tawerekê ava bikey, natihat sihabekê ava bikey, dê hindek muhendisa înî. Dê bo te xerîtê danin ka esas çendê hête danandin, çendê yê berfireh bît, ka stînê twî dê çawa bin, çi new'ê asin bin. Yanî êkê şereza tivê li bo te wî tiştî biket. Rebbil Alemîn ev dizaynê xir bo me firê, Quran bo me firê kirin, pêxember bo me hinartin, wî dizaynî nîşan bide çawa bo xwe biheşta xwe ava bikin. Çawa cihê xwe li wêrê ava bikin. Ca ji ber hindî gelê xişk û bira, sedeqe harîkar ye, Harîkariyeke bo me li gelêk di vê dinyayê de û avakirineke jî bo me cihê me de di wî cihî de ew ê Xwedê Teala bo me danandî. Ji ber hindî geleka fere em fedlê vê sedeqê bizanîn ka çend e. Êk berî hemî tişta êk sifetê îmandara ye. Êk sifetê îmandara ye ku însanê îmandar yê ji wana ye ew ê heşt sedeqê diket. Ji wana ye ewêt Xwedê Teala methê wan ketib vê sifetê wekî Xwedê Teala di Suret El-Ehzab de dibêjît Welmusaddiqîne welmusaddiqat Xwedê Teala têt wesfa geleka bes êk ji wan wesfa dibêjît Welmusaddiqîne welmusaddiqat evan mirova çi heye E'eddallahu lehum mexfireten we ecren ezîme E'eddallahu lehum mexfire Guneh dê pê xefirin wextê tu ji wan ev xale li dev te hebî û ecrekê mezin û kê bo te amade kiriye? Rebbil Alemîn bi xwe dibêjîtin E'eddallahu lehum Xwedê Teala bo wan amade kir, hazir kir. Çi tişt? Mexfire ku guneh dê pê dê lê xweş bin, guneh namîne ser û ecrekê gelekê mezin, thewabekê gelekê mezin, xêreka geleka mezin Xwedê Teala dê bo wan danît. Sîfeteka îmandara ye. Evî sîfetê li dev xwe bihêle. Eger em biçîn ma dê biçîn ma heke tu hêşê bi girnijînê, bi harîkariyê, bi axiftina xêrê, bi dua bo bo bisilmana hemiya ew tiştê te pê çê dibîtin, ew hemî sedeqat in xwe ji wan xêra bêbar neke çiku ev sîfete dê li dev te çê bît ku Xwedê Teala methê te pê biket êk ji wan el-museddiqîne wel-museddiqat însanê xêrkes, însanê destvekirî, însanê navçavvekirî, însanê axiftinxweş Xwedê Teala heşwê mirî. Her wisa ev sedeqe Xwedê Teala yanî wextê roja qiyametê radibîtin wextê roja qiyametê radibîtin dibêjin Rabbil Alemîn ew ê diyeka wisa melaîket xir û pêxember xir êk curet naketin tiştekî bêjîtin. Îca ji ber hindê dê çine def babê me Ademî. Xelk pişt 5000 sal e were raweste di bin tavê de dixweha xwe de here xwarê. Xelk hemî dê çîtin bêjîtin ya ya Adem tu ew yewê Xwedê Teala tu bi destê xwe çêkirî û reh kiret leşê te de û tu babê beşeriyetê û însaniyetê were şefaetê bo me bike. Bêje Rebbil Alemîn bila vê mehkemê dîmahî her yekê ka her yekê ka dê kî ve çîtin da biçîtin. Êna dibêjtê ez tirsim çunku min bê emriyeka Xwedê ya kirî. Çunku Xwedê Teala gote min ji vê darê nexwe min xwar. Vêca wisa dihêne pêxembera xwe re ka hemî dibêjin em her yekê bîra xwe yanî hesabekê bo wê rojê diket Curetê nade te xwe Curetê nade te xwe ku bişêt li gel Rebbil Alemînî daxwazê jê biket heta digihine Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxember aleyhi salatu vesselam bêjît ena leha ez bo vî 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 karî me ez bo vî cihî me ew dua min hey min bo evrûke hêla. Îca çî te sucdê hindî Xwedê Teala hez kir piştî hingê Xwedê Teala biştî irfa resek ya Muhammed. Sel tu'ta. Ka te çi divê dibêje? Pêxember aleyhissalatu vesselam vê tiştî dike. Yanî ew tiştê pêxemberî kirî û ew tiştê musulman dikin xezeba Xwedê Teala tê. Êkê ji wan ew e ev sedeqe ye gelê xişwe. Wextê tu însanekê feqîr, yê hejar, yê bê desthelat dibînî. Tu çiyê harîkariyekê bikey keyfekê dikeye dilê wî însanî de, dilê wan zaroka de, dilê wê xêzanê de, dilê wê komelgehê de. Ew keyf ewa bo wê çê dibîtin xezeba Xwedê Teala tîne daye, keyfa Xwedê Teala bi te dihêt. Wextê tu malekê bo Xwedê Teala ava dikey, wextê tu komelgehekê diparêzî ji rêkê de, wextê tu axiftina xêrê dibêjî, însana ji rêka xeletê diparêzî, berew rêka rast vedibey. Ew sedeqe ye tu yê dikey. Ew sedeqe dê bi te bîte perjan. Ew sedeqe keyfa Xwedê Teala dê pê hêt û dê xezeba Xwedê Teala întexarê. Îja lewa Pêxember aleyhî selatu weselam bêjît Inne sedeqe letutfi'u xezebe Rebb. Yanî Xwedê Teala xezeba dê we tedfe'u mîtete sû. Mirina xirab, mîtete sû hindek alim bêjin ew e mewtul fec'e. Yanî hema kabra fec'e ket û mir. Nagihînt ne tewbe biket ne îstixfar ket. Gelek cara xişk û bira gelî xişk û bira hindek êş heyn dihêne mirovî. Ni'meteke eger însan baş ez raxa biket ni'meteke ji dev Xwedê Teala. Em hemîş min netirsîn û hisê bikeyn yanî tebîeta însanê hez dinyayê diket û hez jiyana dinyayê diket û hez ket yanî xwe yê îmandar jî bît hez ket pitirtir xêra biket pitirtir qenciya biket. Bes wextê Xwedê Teala hindek cara xelatekî bo mirovî firê diket her weko înzarek e. Dibêjit ey ebdê min wextê te yê nêzîk bû karê xwe bike, xwe hazir bike. Ew wext xir ama tu yê xwe amade dikey bi wê rojê. Yanî heke tu êşet Xwedê Teala bi vî menayê tê bigihî çi êş dev te asê nabin û çi nexweşî bû te çênabî tu ji wê êşê. Tu Rebbil Alemîn dibêjite te xwe hazir ke Wereqê dixwe safî ke tu yê berev dîmahîka xwe ve dihê. Ca ji ber hindê mîte te sû ew e tu êkser bimrî tu negihî tewbe û îstîxfara bikey. Her hosa gelê xişk û bira sedeqet bîte egerê hindê ku tu bikeviye di bin erşê Xwedê Teala de. Yanî rojek dê hêt wextê piştî xelaqet mexlûqat xirit mirin û careka dî Xwedê Teala sax dikete ve û dibete erdê mehşerê, wekî Pêxember aleyhî selatû weselam bêjt erdê mehşerê awsayê rast e. Ne ne girek tê de ye û ne şîvek û nihalek tê de heye ku tu biçiye ber sîbera darekê ya rast e. Bes erşê Xwedê Teala, sîbera erşê Xwedê Teala ya dîtir xir, tav wesa nêzîk bît xef xwe xwe da çine xwarê, hindek sinfêt mirova çine bin Erşê Xwedê Teala de û çine ber sîbera Erşê Rebbil Alemînî de. Êkî ji wan sinfa kî şiye? Xwedê Teala Pêxember aleyhîsselatu wesselam bêjît, Reculun teseddeqe bi sedeqetin feexfaha hetta la te'lemu yemînuhu ma tunfiqu şîmaluhu. Yanî wesa bi dizîkî ve sedeqatê xwe det Destê rastê nezanî destê çepê çi kir. Taban wextê em bêjin sedeqat du new'ên hemî gava bi tê bizanîn. Çunku Xwedê Teala wesfê sedeqat ket sirren we elaniyeten. In tubduha feni'imma hi we in tuxfuha we tu'tuha lil-fuqara fehuwe xeyrun lekum. Sedeqa li gel feqîrî tu dikey. Sedeqa li gel feqîrî tu dikey. Ya baş ew e bi veşartî bît kes pê nehesiyet. Da ew însanê feqîr Şermê ji xwe neketin. Ji ber hindê gelek cara însan îhrayê hindekê diheyîn bi hukmê meselen însanekê mela ye an xelk wî niyasî dikin dihên mihtaciyê xwe bêjin wek feqîr. Yekê dî yê hey divêt pareyê diheyîn divêt xêre bike. Ka seyda feqîrî nîşa me bide. Piçekî îhrac e yanî bi wî bo mela îhtîmal e an wî însanî îhrac nîne te bibe te defiyê dîtir û nîşa te bide. Bes bi wî feqîrî îhrac e. Û tu dê ji vê xêrê borî çunku ya ku dibêjin ji wê sirrê çû elaniyetê. Esil tê de tu meşarî'ê t'am de mizgefte xeste ye, medrese ye, ev tiştê cisrekî dê çêken dê rêkekê veken ew xêrê t'am musulman û însan xir mifayî jê bibînîtin ew î'lan tê de Geleka muhim e da xelk tenafusê îşûlê di xêrê de biket. Wextê tu li gel însanekî da kerameta wî însanî biparêzî esil tê de îxfa e. Ji ber hindê Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje di vêrê wextê tu li gel feqîrî tiyey divê tu ya veşartî bît emma li gel wê eva tu Bo mifayê am bîtin esil tê de î'lan e, mirov î'lan biket da xelk çav li hindê biketin. Her wisa. Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjît sedeqe mirovî ji agirê cehnemê diparêzît. Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjît Qû enfusekum minen nar welew bi çi? Bîşt welew bi şiqqî temre. Te çi pê çêd bît? Parçeka qespê jî bîtin bike. Parçeka qespê jî bîtin bike. Te çi pê çêd bît bike xwe bê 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 ew ê bê bar neke di xêra de û di qenciya de. Ji ber hindê gelî xişk û bira gelek geleka fere. Wek musulman hemî gava te ew hizr û bîr hebin tu wê hisêbê bo xwe bikey Ku rojane ez tiştekî bikim. Rojane min xêrek hebîtin ez bikim. Pêxember eleyhisselatu wesselam dibêjte me, Her rû Xwedê Teala melaîketekî yê danaye wê rê gazî dikir, Allahumma a'tî munfiqan xelefen, Ya Rebbî ew kesê ew nîmetê te li gel kirîne bi me zêxî tu lê zêde bike. Tu lê zêde bike. Ya Rebbî her kesekê ew nîmetê te li gel kirîn me zêxîtin di riya te de tu lê zêde bike. Yanî hemî gava melaîketekê heyî yê dua bo te diket. Wextê tu yanî teşcîeke, palvedaneke hemî gava em berev hindê ve biçin. Çiku heke gelî xişk be herî kêş me. Ew tiştê ji wî zêde harîkarî pê kir feqîr namîn te di mabeyna, muhtac namîn te di mabeyna me de. Dizîker namîn te mabeyna me de ku diziyê bîketin dabşêt muhtaciyê xwe bînîtin. Na muhtacî hindê nabîtin. Jinêk an ewê dî biçî dehmenpîsiyê biket da mal û eyalêt xwe bi xudan biketin, rabî şûleka xelet biket beş ber mihtaciya xwe û tengaviya xwe, eger komelgeh xir êkûdû bî dê êkûdûgir in, dê mehebbet zêdetir lê hêt, viyan dê pitirtir lê hêt. Ji ber hindê jî Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjît, El-mu'minu lil-mu'min kel-bunyan yeşuddu ba'duhu ba'dan. Îmandar bo êkûdû wekî ava çawa ev bilûke êkûdûyê digirtîn, divêt musulman jî wekî van bilûka wisa êkûdû bigirin. Ne bes di mifayê wê birayîniyê. Wextê Xwedê Teala dibêje Innemel mu'minûne îxwe, birayîniya îmanê ne bes di dinyayê de tu dê faydeyê jê key, dê di qiyametê de jî faydeyê jê key. Yanî tu sehkê wextê Xwedê Teala di Sûret El-Hedîd de ha dibêjîtin behsê mewqifê siratê dike. Dibêjit wel mu'minûne wel mu'minat nûruhum yes'a beyne eydîhim we bieymanihim buşrakumul yewme cennatin tecrî min tehtihel enhar. Behsê îmandara dike. Çawa mizgîniyê denê ê ku du ev rûke em dê berev beheştê veçîn. Wextê dikevne ser siratê يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم. İnsanê münafık, insanê heş xêrê ne, heş başiyê nedikir, şiklê îmanê da xwe bes dilê xwe de ji wan îmandara nebû, bêjît انظرونا نقتبس em ne ne hevalê êk bûyîn, em li pêk ve bûyîn, me nivêj pêk ve dikirin, em çûne erda pêk ve, me jî digot Subhanallahu la ilahe illallah wallahu ekber, em ê li gelêk bûyîn, ev rûke ronahî me nîne heweya hey, Manê di wê rê de jî me tiştê xwe têkel kirin. Dê yalla ev rûke ronahiya xwe bide me Xwedê Teala dê çi bêjî? Ehlê îmanê dê çi bêjine van mirova? Qîle irci'û weraakum, Her neve dinyayê. Ev ronahiye ne ya vê rê ye. Ev ronahiye ya dinyayê ye Xwedê Teala ye de. We diyar e hewe ew tişt nekiriye ku hûn misteheqî ronahiyê bin li vê rê. Ji Xwedê Teala bêjî, Feduribe beynehum bisûr, batinuhu fîhil rahme we zahiruhu min qibelihimil ezab, yunadûnehum elem nekum meakum, Erê me ne em li gel hewe bûn? Dibiştê belê bes hewe hewe xwe tûşî fitnê kir. Ew ew emrê Xwedê Teala gotîn hewe nekir. Hewe komelgeha xwe negirt. Hewe harîkariya êkodû nekir. Hewe piştevaniya êkodû negirt. Heta dîmahîkê ew însan Xwedê Teala me parêzî dikevine cehnemê de û yê dî xilas bin. Tiştê baş gelî xişk bira birayîn ya îmanê hinda fayde ye. Birayê te yê deybabî wê faydeyî nagihîn te de. Xwedê Teala dibêje yewme yefirru l-mer'u min exîh we ummihî we ebîh we sahîbetihî we benîh. Ji hemî mirova, birayê xwe û jinka xwe û eyalê hemiya tu dê revî. Bes wextê însan derbas bî tu siratê, tu çiye rexê dî, bîra te û babê te nahêt, bîra te û deyka te nahêt, bîra te û eyalê te nahêt. Dibêjî ya Rebbî min hindek birayê te ev rûke li gel min nîne. Ez naçim te te we'dê day. Ez naçim heta wî we'dê tu bo min bi cih bînî. Dibê te çi divêt ya ebdê min? Dibêjît ew birayêt min evêt ehlê îmanê min divêt bînime te. Dibêjît dê yalla kerem ke. Ka tu kê niyasî bîne te. Ah eve ye gelê xişk û bira. Mizgeft vî tiştî bo me peyda diket. Harîkariya me li gelêk bo me vî tiştî peyda diket. Evê mehebbetê dirust biket. Evê girtinê ne bes di dinyayê de, dinyayê de û di qiyametê de bo me çêdiket. Aha ji ber hindê Xwedê te Allahumma a'ti munfiqen ya Rabbi ew tiştê ew kesê vana van van cisra ava diket tu lê berfireh bikey. Di dinyayê de û di qiyametê de berfireh. Bes bil muqabil jî evê digirîtin Dibîte sikrek û nahêlît ew xêr xelkê dîtir jî Xudan beş bît tê de û gihte xelkê dîtir. Bişt Allahumma a'ti mumsiken telefen. Ya Rabbi ew kesê digirît tu bi telêfî. Cemalê wî dinyayê de bi telêfît an qiyametê de Xudanê xwe û çu nebît. Ji ji ber hindê gelê xişk bira gelek gelek xafer e. Em hemî, bi taybet di va heyva de, di va wextê tosa nazik de, me hemiya ew dilê fireh hebît. Ji ber hindê jî Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjit, Rubbe dirhemin sebeqa elfe dirhem. Hindek cara derhemek, dînarek, dolarek xêrtir e ji milyon dolara tu didey. Eger ez xudanê xwe û 100,000 dolara bim, wextê ez hezar dolara didem, ev e êk sedê min ji malê xwe da. Heke min 10,000 dolar hebin, ez 1000 dolar bidem, ev e 10 sedê min ji malê xwe da. Heke min 5000 da, min 50 sedê ji malê xwe da. Yanî nîveka malê xwe min da. Aha ji ber hindê ne ibret tê de ew e tu çendê dideyî. Ibret çend persent e ji wî malê Xwedê Teala kiriye emanet di destê te de. Tu dideyî û tu harîkariyê tê de dikeyî. Ah ev rûke me hemiya pêwîstî bi wê harîkariyê heye. Em hemî harîkariyê ê ku dû bin destê ê ku dû bigirîn, pişên tiştê baş bikeyn. Em hemî pêk ve heke destê xwe bikeyne di gelê ku dû dê çên gelek tişta da keyn. Vêca ji ber hindê geleka fere ew meaniyê Xwedê Teala nîşa me dayn di Quranê de û ew ê di pêxemberî silavê Xwedê Teala ser bin nîşa me dayn em li dîf van fermûda biçîn înşallah dê gihîne jiyaneka xweş di vê dinyayê de û jiyaneka xweş di qiyametê de hîvî û umêdê me ew in Rebbil Alemîn jiyana xweş di dinyayê de û di qiyametê de bi rizqê me hemiya biketin me hemiya ser rehma xwe di vê dinyayê de kom biket û ser rehme û ef û mexfireta wî di qiyametê de me kom biketin. Aqulu qewlî hâzâ ve estagfirullaha lî ve lekum festagfiruh feya fewzel mustagfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد إن شاء الله قالك شكرا بري خطبة خبدي ما هيك بينم نبيجا عيدة أجر خدي تعالى حسيت دوشنبه عيدة أجر رب العالمين بتوفيق بدت نبيجا عيدة دي هرت مزقفتي دا كين الفيري دو نبيجا دي كين نبيجا أولي ساعة 7:30 سبيدي أم دي دست بكي نبيجا دوه 8:30 دا هر دوك بين أبي 7:30 هكي كي دوام هبيت أبي دي بيت دي جهتي إن شاء الله آن ساعتك احتمال تأخير بيت يا ديتر دي 8:30 بيت اگر خدي تعالى حسب زكاة الفطر هندي بشين زيتر بدن باش ترى دا بشين بجينا إنسان فقير ومستحق بو هر نفري 12 دولار إن شاء الله. صلاة العيد dear brother and sister will be on Monday the 2nd. We will have to pray. We will pray at Salah ad-Din Center, inshallah, at the same building that we are in right now. The first prayer will be at 7:30 and the second prayer will be at 8:30. We will start, inshallah, on time. Be there before 20 to 15 minutes before the time. Be here, inshallah, to guarantee a spot for you, because you see the place is small and it will be crowded. And Zakatul Fitr, it will be $12. Try to pay it earlier. Inshallah, for us it will be easier to give it to the poor and needy people. Bi'awnihi ta'ala. It will be $12 per person. Her husa ew kesê nesax fidye ser, fidye jî ew jî dibîte $12. Yani 12 fî sîh dibîte 306 û fitra wî jî $12. يعني dibîte 372 إن شاء الله. أو بس بزا. أقول قولي هذا وإن الله قد أمر بأمر عميم. فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه، فقال وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر. مولانا رب العالمين، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم تقبل منا صيامنا، وتقبل منا قيامنا، وتقبل منا تلاوتنا، وتقبل منا دعاءنا، واجعلنا عندك من المقبولين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا والحاضرين وآباءنا وأمهاتنا والمسلمين من عتقاء هذا الشهر الكريم يا رب العالمين. اللهم لا تردنا عن بابك خائبين، واجعلنا يا ربنا من الفائزين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا، استقيموا، تراصوا، اعتدلوا. Straighten the line, fill in the gaps. صفت خراسك الرحمة الوودي وكيف. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. قال خشك إن شاء الله رب العالمين طاعة وعبادته وقبل كت أو صندوق الوير إن شاء الله أو كسد في رمضان دا هاري كاري نكري بلا بچيتا بر صندوق أو هاري كاري. Dear brothers and sisters, the boxes is there inshallah, zakat, zakat al-fitr and donation for the masjid inshallah. We collect the money for the expenses of the masjid inshallah. Be part of the khair and don't go outside until you participate with it. May Allah subhanahu wa ta'ala inshallah accept it from all. As we said, Eid al-Fitr inshallah.